Divertimentu Timor Post sei diverte ema hotu. Ami sei haklean vida artista ho profundu, mundu modelu no ídola ema hotu nian iha rai-laran no mós iha rai-liur. Akompaña programa Divertimentu iha Televizaun Timor Post. Espetadores Televizaun Timor Post, fila hikas fali ho ha'u Cidália de Araújo iha programa Divertimentu Timor Post. Maluk sira, iha edisaun ohin ita sei bá dada lia hamutuk ho ita-nia artista joven foin-sa'e ida ho naran Miusha, ne'ebé maka marka ona prezensa iha estúdiu Televizaun Timor Post. Olá, boa tarde, Miusha. Di'ak ka lae? Olá, boa tarde ba mana i ba maluk haree-na'in sira hotu. Ha'u di'ak, oinsá ho mana, di'ak ka lae? Di'ak, ha'u mós di'ak. Di'ak, Miusha, antes ita atu hahú ita-nia programa ida-ne'e, hase'e lai ba ita-nia maluk haree-na'in sira ne'ebé maka daudaun ne'e haree hela ka asiste hela ita-nia programa ida-ne'e. Olá, maluk haree-na'in sira hotu, ha'u-nia boa tarde ba ita hotu, espera katak nafatin asiste programa ida-ne'e. Oke, di'ak, di'ak, ha'u sente ema barak koñese ona Miusha, maibé iha balun mós sei penasaran hela Miusha ne'e loloos husi ema, loloos ne'e ema ne'ebé, loos ka lae? Sin, sin. So, di'ak, ha'u hakarak atu Miusha hatete ba ita-nia maluk telespetadores sira, Miusha nia naran kompletu saida no husi munisípiu ne'ebé? Oke, di'ak, dala ida tan, ha'u-nia naran kompletu Miusha Caldas Borja da Costa. Ha'u moris iha Dili, ha'u-nia pai ema Manufahi Welaluhu, i mãe ema Manatuto Soibada. Tanba ha'u hela iha Dili, boot iha Dili, entaun ha'u ema Dili. Wow. Sin. Oke, di'ak, maibé daudaun ne'e hela iha Dili parte ne'ebé? Ha'u hela iha Dili, postu Dom Aleixo, suku Comoro, aldeia 4 de Setembro, Comoro. Oke, di'ak. Ka baibain ema dehan Kampung Baru, Kampung Baru. Kampung Baru. Sin. Oke, Kampung Lama. Oke, di'ak. Agora daudaun tinan hira? Ha'u foin 19 anos, 19 tahun. Wow, 19 tahun. Agora eskola ne'ebé? Ko'alia kona-ba eskola ne'e rumit loos. Ha'u agora eskola iha UNTL, Universidade Nacional Timor Lorosa'e, e ao mesmo tempo ha'u mós hala'o ha'u-nia estudu iha Universidade da Paz, ka UNPAZ. Sin. Wow. Entaun, agora daudaun eskola iha Universidade da Paz, no mós iha UNTL, loos ka lae? Sin, sin. Wow, ne'e ba tempu ne'e hanesan ne'e, ba UNTL, ba UNPAZ? UNTL ha'u tama desde tinan kotuk, 2022, i agora foin hahú ha'u-nia estudu iha fali UNPAZ, ne'ebé ha'u sei foti kalan, entaun loron ha'u ba eskola iha UNTL, iha área nutrisaun nian, i depois maka ha'u kontinua estuda kalan iha UNPAZ, ho Fakuldade Direitu. Oke, di'ak, ita ko'alia liu kona-ba Miusha nia karreira, Miusha hanesan kantora timoroan ida, loos ka lae? Oke, sin. Karik ami bele hatene Miusha hahú kanta ne'e iha, Miusha iha idade hira? Di'ak, antes de mais, molok ha'u konta ha'u-nia istória sira-ne'e, ha'u hakarak hateten katak hola parte iha mundu múzika ne'e, desde ha'u moris mai, ha'u inklina an iha ambiente ne'ebé maka ema hotu-hotu hatene kanta múzika. Signifika katak ha'u-nia família sira hotu-hotu iha uma laran hatene ona kanta. I ha'u la hatene katak talentu ida-ne'e mai husi natureza ou mai husi ha'u-nia an rasik, ha'u bele dehan hanesan ne'e. Maibé talentu ne'e mai husi natureza tanba ha'u-nia avó pai rasik maka Francisco Borja da Costa, ida ne'ebé mak hakerek Pátria Pátria. I husi ne'e kedas, hatutan ba ha'u-nia pai, i iha área múzika ida-ne'e, i hatutan tan mai ha'u. Entaun, ha'u moris mai ne'e, ha'u hatene ona kona-ba área múzika nian. I la'ós ne'e de'it, ko'alia kona-ba idade hira loos mak ha'u hatene kanta, tanba husi kedas tinan 3 ha'u hatene ona kanta. Entaun husi tinan 2, tinan 1 mai ne'e, ne'e foin aprende la'o, ko'alia no seluk-seluk tan. Iha tinan 3 mak ha'u hahú kanta, i até ohin loron. Wow, entaun signifika hahú kanta iha tinan 3? Sin, sin. Hanesan mai ami karik tinan 3 ne'e seidauk hatene buat ida. Sá tan kanta. Entaun signifika Miusha nia família sira mesak ema kantór, kantór de'it, loos ka lae? Sin. Wow. Oke, di'ak, karik bele hatene, Miusha pernah ka lae tuir kompetisaun ruma? Di'ak, ko'alia kona-ba kompetisaun ne'e, ha'u ema ida ke hakarak buka esperiénsia barak, ne'e? La'ós de'it foin agora, maibé desde dulu ha'u sei ki'ikoan. Ha'u sei lembra wainhira ha'u idade tinan 3, hanesan ohin ha'u temi ona katak ha'u kanta ne'e. Iha ne'ebá, iha madre sira husi Filhas Maria Auxiliadora Comoro, sira loke hela kompetisaun ba labarik sira. kompetisaun kanta. Entaun momentu ne'ebá rejistrasaun taka tiha ona, ema hein halo kompetisaun de'it. Entaun momentu ne'ebá papá lori ha'u bá atu haree de'it. Atu haree maibé iha ne'ebá ha'u iha vontade hakarak tuir, tanis hakarak loos tuir. Entaun papá bá husu, entaun madre hatán, madre dehan bele, bele, nia bele tuir kompetisaun ne'e maibé nia ikus liu. Entaun ikus mai, wainhira hahú kompetisaun ne'e, ha'u mak sai primeiru lugár, ne'e idade 3. Sin. Depois ida-ne'e, entaun papá haree katak, ui, labarik ne'e, nia kanta di'ak, nia bele kanta boa. Entaun, hanesan ohin ha'u konta ona katak ha'u-nia família ne'e mesak múziku de'it, balu toka, kanta, i barak liu, iha momentu ne'ebá, sira toka iha festa. Entaun komesa, husi ha'u idade tinan 5, sira komesa hanesan lori ona ha'u bá, lori ha'u bá kanta. I depois, ha'u la para, ha'u-nia mehi la para to'o iha ne'ebá de'it, iha tinan 8 se la sala, ha'u tuir Junior Superstar, uluk Dezudil mak loke ne'e. Sin. Iha momentu ne'ebá ne'e, hanesan, karik ha'u-nia sorte mak seidauk iha, i depois ha'u sei idade ki'ik liu, iha ne'ebá ema mesak idade boot de'it, ha'u mak idade ki'ikoan. Entaun, ho tinan 8, ha'u tama de'it iha oitavu melhores. Entaun, husi ne'ebá ne'e ha'u baruk tiha ona, ha'u patah semangat tiha atu tuir kompetisaun sira-ne'e, ha'u dehan, ih, ha'u sente hanesan ha'u labele ona iha área ne'e. Entaun, papá sempre fó motivasaun ida mai ha'u dehan katak, ita kuandu hateke ba eskada, ita labele hakat liu eskada ne'e liu, nah. Maibé tenke hakat neineik, neineik atu to'o iha buat ruma. Tanba obstákulu sempre mosu iha ita-nia dalan. Entaun, husi ne'e kedan hanesan fó motivasaun ida ba ha'u para ha'u bele hakat tan ba oin. Entaun ha'u komesa prepara an, prepara an. Oke, di'ak. Karik bele hatene, wainhira Miucia bá tuir kompetisaun Junior Superstar, Miucia mak idade ne'ebé ki'ik liu. Sin, sin. Oinsá Miucia nia sentimentu, ta'uk ka oinsá? Ko'alia kona-ba ta'uk, ta'uk tebes. Tanba wainhira ita idade tinan 3 ne'e, ita seidauk hatene buat ida, ita seidauk hatene ida ne'ebé mak boot, ida ne'ebé mak ki'ik. Maibé wainhira ita tinan 8, ita hahú ona eskola ne'e kan ita komesa ona distinge, oh, ida ne'ebé mak ki'ik, ida ne'ebé mak boot. Entaun iha ne'ebá ha'u ta'uk. Segundu mak iha ne'ebá ne'e ema mesak kanta kapás de'it. I la'ós de'it ha'u mak kontestante ikus. Entaun, wainhira tuur ne'e ha'u rona hirak ne'ebé kompete uluk ne'e, sira-nia lian kapás, kapás. Entaun ne'e hanesan, ha'u-nia fuan hanesan dukdak, dukdak, hanesan ta'uk loos, atu lakohi hakat ba oin ona. Maibé, ha'u-nia papá, i ha'u-nia avó-mãe, sira-ne'e sempre suporta ha'u. Tanba ha'u mós mai husi família divorsiadu ka mamá papá fa'an malu. Entaun, ha'u-nia avó-mãe, avó-pai sira i papá sira-ne'e, hanesan estima ha'u, estima tebes ha'u i kuida tebes ha'u. I hakarak konta mós katak depois ida-ne'e, wainhira ha'u lakon tiha kompetisaun ida-ne'e, ha'u-nia papá komesa treina nafatin ha'u. I komesa lori ha'u ba tiu sira, por ezemplu, hanesan agora iha Amizade Band, Anar Band sira-ne'e. Uluk kan papá ransu hotu. Entaun, husi ne'ebá kedas maka ha'u fali 2017, ha'u tuir múzika eskolár. Karik maluk telespetadór sira hatene, múzika eskolár ne'e foti inisiativa loke husi Televizaun Edukasaun Timor. Ha'u agradese tebes ba Televizaun Edukasaun Timor, ne'ebé maka iha momentu ne'ebá fanu ha'u atu hadeer. I komesa ona promove ha'u, atu ema hotu-hotu bele hatene ona sé mak ha'u ne'e. Tanba depois de tinan 8 ha'u tuir kompetisaun lakon, ha'u sente ha'u-nia an ne'e hanesan lakon ona, hanesan labele atu hamriik. Maibé husi Televizaun Edukasaun Timor, liuliu ba jurista sira uluk, fó komentáriu mai ha'u, fó konsellu barak mai ha'u kona-ba mundu múzika nian, i momentu ne'ebá ha'u konsege hetan terseiru lugár. Maibé ne'e la hamate ha'u-nia espíritu ida hakarak atu ba oin nafatin ne'e. Kontinua nafatin. Sin, kontinua nafatin. Tanba hanesan ohin ha'u hateten kedan katak ha'u ne'e ema ida ne'ebé maka lakohi atu para de'it. Maibé ha'u hakarak atu kontinua nafatin ba oin i hakarak atu aumenta ha'u-nia esperiénsia ne'e ba oin. Entaun, komesu husi tinan 8 ne'e, Miucia nia papá mak suporta no la lakon vontade, hakarak atu dudu nafatin Miucia ba oin hodi sai kantora dala loos ka lae? Sin. Husi ne'e kedas iha fali 2020, karik Cidália mós tuir karik kompetisaun Múzika Rezisténsia. Sin, loos ka lae? Sin, loos. Koñese Cidália kleur ona desde ne'ebá. Konsege tuir kompetisaun ne'e. I agora konta istória ida katak kompetisaun ne'e rasik loloos ha'u la tuir iha momentu ne'ebá. Tanba saida, Ha'u kontestante ikus liu. I tanba ha'u eskola iha Koléjiu Santo Inácio Loyola momentu ne'ebá, ita hatene katak ami sai ne'e loraik tiha ona. Entaun ofísiu Sekretáriu Estadu Arte e Kultura ne'e taka tiha ona. Depois ohin ne'e loron ikus. Depois ha'u bá ne'e pas jam 5.35. Entretantu, iha jam 5 lewat 30 ne'e kan, rejistrasaun ba kompetisaun ne'e taka tiha ona. I entaun ha'u bá iha ne'ebá. Ha'u komesa husu ona dehan bele rejistu ka lae. Maibé señór sira ne'ebá, funsionáriu sira ne'ebá dehan alin, deskulpa, alin hein de'it ona ba tinan oin. Tanba agora mós ema ne'ebé mak tau naran mesak lian di'ak-di'ak de'it. Ai, entaun ne'e halo ha'u hanesan lakon vontade ona. Maibé ha'u agradese tebes ba ha'u-nia tiu, liuliu ha'u-nia tiu Marco Aurélio, ka ema dehan tiu Aco, ne'ebé maka momentu ne'ebá dudu nafatin ha'u atu bá oin nafatin. I wainhira ha'u atu taka hela, iha avó ida, ne'ebé maka agora nia nafatin servisu iha ne'ebá, ha'u ladún hatene nia naran, nia mak bolu ha'u dehan hanesan ne'e, ó hakarak tuir loos kompetisaun ne'e ka? Ha'u dehan sin, ha'u hakarak tebes atu tuir kompetisaun ne'e. Entaun avó ne'e dehan, loos ona, ó hein iha ne'e, ha'u haruka sira bá foti xave mai, i loke odamatan para ó bele halo rejistrasaun. Wow. I ikus mai liafuan ne'ebé maka avó ne'e hateten dehan hanesan ne'e. Ami sakrifika ona ami-nia tempu, loloos ne'e la'ós ona ami-nia servisu tanba oras liu tiha ona. Maibé buat ne'ebé mak alin halo ba ami mak ne'e de'it. Alin tenke tama to'o finál. Wow. I ikus mai ha'u sempre hanoin de'it liafuan ne'e, tanba ema kuandu sakrifika ona ema nia an ba ita, ema nia tempu ba ita, ita mós tenke enkoraja ita-nia an atu nafatin ba oin. I ho nune'e maka iha 2020, iha kompetisaun Múzika Rezisténsia, ne'ebé mak kolabora husi Gabinete Prezidénsia da Repúblika, doutór Francisco Guterres Lú-Olo nian. Ha'u konsege sai manán-na'in ba kompetisaun ne'e. I dala ida tan ha'u hakarak agradese tebes ba eis-prezidente da Repúblika, doutór Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé maka loke ona oportunidade ba joven hotu-hotu atu hatudu sira-nia talentu, liuliu iha dansa no mós iha kanta nian. Oke, di'ak. Deskulpa, karik bele hatene, ohin Misha dehan Misha hahú kanta iha idade tinan 3 loos ka lae? Sin, sin. Karik bele hatene múzika primeiru ne'ebé maka Misha kanta ne'e, Misha sei lembra? Karik bele hatene Misha bele kanta uitoan. Oke. Ko'alia kona-ba múzika ne'e tanba tinan 3, desde tinan 3 entaun ha'u haluha uitoan, maibé ha'u bele kanta uitoan de'it. Oke, oke. Uluk múzika ne'e famozu loos iha Timor, liuliu labarik sira iha idade hanesan ha'u ne'e mak hatene. Ida, shalalalala hananu ba, shalalalala haksolok ba. Ya, mais ou menos hanesan ne'e lagu, múzika ne'e. Wow, lian furak loos. Sin. Halo telespetadór sira nonton la pasti fuan mós ya, dugdag, dugdag. Sin, sin. Halo mane mós tuur la metin. Ai, keta. Oke, di'ak, karik bele hatene. Agora daudaun ne'e Misha inklui ka gabung iha banda ruma ka lae? Oke. Antes ha'u atu hatán ba pergunta ida-ne'e, ha'u hakarak kontinua hela istória, ohin seidauk kotu ida. Bele, bele. Istória kona-ba be karreira artístika ne'e barak liu. Entaun dala ruma ema mós baruk rona. Maibé ne'e Loos, loos. bele sai inspirasaun ba alin sira ou biin maun ruma ne'ebé maka agora sei ta'uk hela atu hatudu talentu. Agora, wainhira manán tiha kompetisaun ne'e, iha 2022 ha'u koko nafatin tuir kompetisaun ida hanaran Jaco Island, ne'ebé maka ninia event organizer ne'e husi Encanto West. Ka baibain, maluk sira timoroan sira ne'ebé maka atu bá iha nasaun seluk, por ezemplu, nasaun Europa sira ne'e, baibain bá hela tiha ne'ebá. Nia fatin besik Novo Turismo nia sorin. I ha'u hetan belun foun barak loos, ya, husi kompetisaun ne'e. I ha'u hakarak objetivu ida katak ha'u lakohi atu manán, maibé ha'u hakarak buka belun foun. Tanba wainhira iha mundu múzika nian, wainhira ita la iha belun, mak ita iha inimigu barak. I wainhira ita iha inimigu barak, mak ita sei monu ba beibeik, ya. Sin, husi ne'e kedan ha'u tuir kompetisaun ne'e, ikus ha'u mak sai primeiru lugár. I agora ha'u sente hanesan tenke para ona. Tenke para ona atu tuir kompetisaun i tenke fó oportunidade ba maluk sira. Maibé la'ós de'it kompetisaun maka atu lori ha'u ba oin, maibé tenke aprende fali. Tanba ita Timor ne'e kuaze ke ita ne'e mak dehan bakat alam. Signifika katak bakat ne'ebé mai husi natureza. I ita labele husik de'it dehan buat ne'e mai husi natureza, maibé ita tenke aprende. Agora, fila fali ba pergunta ohin nian. Oke. Agora hamutuk ho sé, banda saida, saida. Tanba ha'u ne'e pesoa ida ne'ebé maka gosta belun ho ema barak i hakarak atu ema dehan katak jam terbang tenke iha. Ya, karik ba maluk artista sira seluk hatene saida mak jam terbang. Ho liu tiha kompetisaun sira-ne'e hotu, ha'u hamutuk ho banda ida naran banda Laletek. Ne'ebé mak ita-boot sira bele haree iha YouTube, ami cover múzika barak, i daudaun ne'e ami iha ona ami-nia múzika rasik, i ha'u maka hakerek múzika ne'e, i ha'u maka konsege halo nia aransemen, depois maun sira hadi'a. I la'ós ne'e de'it, ha'u mós hamutuk ho grupu vokál ida naran Neita Vox. Karik mana Cidália hatene, Sin, sin. Maun Ventura Maia. Sin. Ventura Maia ne'e ha'u koñese dezde iha Televizaun Edukasaun Timor. Tanba ne'e mak ohin ha'u agradese ba Televizaun Edukasaun Timor, tanba husi Televizaun Edukasaun Timor ha'u hetan ema di'ak ida, ema brillante ida hanesan maun Ventura Maia. I grupu Neita Vox ne'e rasik konstitui husi maluk joven sira ne'ebé maka ho talentu múzika liuliu kanta nian. I antes ne'e ami tuir kompetisaun hamutuk, i balu manán, i balu la konsege manán, i maun Ventura halibur hamutuk ami, i fó ami kona-ba teoria vokál, i haruka ami ba kanta iha fatin-fatin sira-ne'e. I la'ós ne'e de'it, ha'u mós agora ajuda hela iha banda The Kraken, karik banda ne'e famozu loos iha Timor-Leste. Sin, loos. Karik banda ne'e famozu loos Timor-Leste, ajuda nia tanba iha vokalista rua ne'e sei iha servisu seluk ne'ebé maka atu halo. I antes ida-ne'e mós ha'u hamutuk ho Crash Prod ka channel ida iha YouTube naran Crash Prod, ne'ebé maka harii husi maun Leli Barreto, karik hatene maun Leli Barreto, maun ne'e rasik maka antes ne'e hanesan suporta ona ami hodi bele tama iha média sosiál, liuliu iha parte YouTube nian. I karik iha banda seluk ne'ebé maka labele temi ida por ida, tanba ha'u haluha ou, ya, barak liu. Kestaun tempu, barak liu. Oke, di'ak, sin. Karik bele hatene ohin Miusha dehan, Miusha sira-nia banda Laletek, loos ka lae? Sin, sin. Hakerek ona múzika rasik, loos ka? Sin. Miusha mak hakerek, loos ka lae? Sin. No nia aransemen mós Miusha rasik mak, sin, halo. Oke, di'ak, karik bele hatene múzika nia títulu saida? Múzika nia títulu ne'e Hadomi Ó ho Nonook. Wow, Hadomi Ó ho Nonook. Sin. Karik bele hatene, bele kanta uitoan ka? Oke. Ó halo ha'u sente hakmatek, ho nia liafuan be mesak furak. Ó hanorin mai ha'u kona-ba buat barak. Kalan ne'e hein ó-nia mensajen, hanesan loron ne'ebé liu ona. Ó sei dehan mai ha'u, toba mehi di'ak. Maski koñese ó ho tempu badak, fuan ne'e sente hakmatek ona. Labele dook ona husi ha'u, tanba iha ne'e ha'u hadomi ó ho nonook. Ya, múzika ne'e múzika furak loos. Ha'u tenke rona fuan de'it hanesan ne'e ba. Hadomi ó ho nonook ne'e, sin, sente hanesan ne'e. Wow. Hanesan maluk telespetadór sira pasti rona ne'e dehan, wow, biin nia lian furak loos. Rona sente biin nia lian ne'e soke loos nia fuan karik keta laran monu. Oke, di'ak, aleinde Miusha envolve an iha mundu múzika, atividade seluk husi múzika ne'ebé maka durante ne'e Miusha hala'o mak saida? Di'ak. Hanesan joven ida, liuliu wainhira ita rona liafuan husi ita-nia líder barbarak dehan katak joven ne'e hanesan futuru nasaun ne'e nian. Husi ne'e kedas fanu ha'u atu labele iha de'it área múzika, maibé koko atu la'o iha área seluk. I tanba ne'e maka ho ha'u-nia idade ne'ebé ba ki'ik, ho ha'u-nia tinan 16 de'it, ha'u konsege harii grupu ida, hanaran Juventude Hadomi Komunidade. Sin, sin. Grupu ne'e konstitui husi membru agora, membru atuál iha 209. Wow. Sin. Depois, ami ne'e mai husi joven sira ne'ebé maka ho talentu oioin, kapasidade oioin, depois nivel estudu oioin. Ne'ebé maka ami hamutuk iha fatin ida, hodi oinsá promove ami-nia an, promove talentu ne'ebé maka ami iha. Ita hatene katak joven barak ne'e iha talentu, maibé difisil ba sira atu hatudu sira-nia talentu tanba fatin la iha, oportunidade la iha, loos ka lae. Dala barak ema dehan hanesan ne'e, ai, oportunidade kuandu la iha di'ak liu ita tuur de'it, lae. Ha'u koko atu kria kampu traballu ba ha'u-nia kolega sira. La'ós de'it ema riku mak bele fó servisu, maibé ema ne'ebé mak iha kriatividade bele fó servisu ba nia an, i no mós ba maluk sira seluk. Ho nune'e maka grupu ne'e harii iha 12 de novembro 2019. Agora ami atu hakat ba tinan haat ona. I husi grupu ne'e rasik maka ha'u hahú dezenvolve ha'u-nia an, i ha'u hariku ha'u-nia an ho koñesimentu oioin. Tanba iha grupu ne'e rasik ha'u-nia idade ki'ik liu. Maibé ha'u nu'udar líder ba grupu ida-ne'e. Sin, tanba iha biin barak, maun barak ne'ebé mak mai husi UNTL, IUB, UNPAZ, DIT, no seluk-seluk tan. I ha'u la taka dalan ba maluk sira ne'ebé boot liu ha'u atu fó sira-nia konsellu, esperiénsia no buat sira seluk tan mai ha'u. I ha'u agradese tebes tanba husi grupu ne'e rasik maka ohin loron bele motiva ona joven sira seluk ne'ebé mak uluk nakar, maibé agora sira konsege hetan ona servisu, hetan ona oportunidade atu ajuda maluk sira. Ami servisu iha área neen, maka hanesan área edukasaun, saúde, desportu, arte, ambiente, i no mós área sosiál. I iha 2022, ami konsege manán kompetisaun ida naran kompetisaun ba projetu climate change ou mudansa klimátika. Solusaun atu solusiona problema klimátika ne'ebé mak iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Ne'ebé maka hetan fundus husi Embaixada Amérika i organiza husi Timor-Leste Youth for Development, CATIF, i Laudato Si Animators Timor-Leste. Ikus mai ami sai primeiru lugár i ami hetan fundus 2500 atu implementa ami-nia projetu iha Tibar, Batunia. I projetu ne'e rasik la'o di'ak i susesu i ami remata ona projetu ne'e. I ba oin, ami sei kontinua ho ami-nia atividade sira seluk tan, sin. Ok, entaun signifika além de Milcia envolve an iha mundu múzika, sai mós hanesan líder ba grupu komunidade, Juventude Hadomi Komunidade, deskulpa. Ok, di'ak, karik bele Milcia fó netik mensajen ba ita-nia joven foin-sa'e sira ne'ebé maka iha talentu ba múzika, no mós iha talentu ba dansa ka buat sira seluk. Ba ha'u-nia joven maluk sira hotu, atu hateten de'it katak, husi ha'u-nia esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha, ne'ebé mak ohin ha'u fó ona ba mana i mós ba telespetadór sira hotu, atu fanu ita hotu-hotu katak, sai joven ita labele dependente. Ita labele bá de'it eskola uma, eskola uma. Tenke koko buka buat foun. Ka ema dehan katak esperiénsia ne'e mak sei sai evidénsia ida katak ó hatene ka lae, la'ós de'it ita-nia estudu. I la'ós ne'e de'it, tenke kaer prinsípiu ida katak manán ho haraik an no lakon ho korajen. Se bainhira ita lakon beibeik, la signifika katak ita labele. Maibé hanesan ema dehan katak letra ne'e iha A to'o Z. Se letra A ó labele, entaun bele koko B. Se B labele, ba C. Se C labele, nafatin ba D, to'o Z. To'o remata mak foin dehan ita labele. I ba maluk sira ne'ebé maka iha ona talentu ne'ebé mak barak i promove ona an, tenke haraik an nafatin tanba buat ida talentu ne'e mai husi Maromak. I tempu ida Maromak sei foti fali husi ita. I ita labele baruk atu aprende. I ha'u atu fó hatete de'it katak, ho ha'u-nia idade ne'ebé mak foin 19 anos, ha'u konsege ona hetan servisu. I ha'u hakarak, husi ha'u-nia esperiénsia ida-ne'e, husi hetan servisu ne'e, ha'u hakarak maluk hotu-hotu tenke hadeer. Hadeer, hodi kria rasik ita-nia kampu traballu, labele dehan Estadu, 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 maibé tenke husu ba ita-nia an, saida mak ita halo ona ba ita-nia nasaun. Ha'u-nia mak ne'e de'it. Wow, mensajen furak tebes. Ita labele husu ba Estadu, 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 maibé husu mós ba ita-nia an, saida mak ita halo ona ba ita-nia nasaun. Sin. Ok, di'ak, mensajen furak husi ita-nia kantora Milcia. No ha'u espera liuhusi mensajen ida-ne'e bele fanu liután ita-nia joven foin-sa'e sira. Ok, di'ak, obrigada barak ba mana Milcia nia prezensa. No husi Estúdiu Televizaun Timor Post, ha'u Cidália de Araújo, hamutuk ho ekipa produsaun, hasees an husi ita-boot sira-nia leet. Adeus. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.